Tamam, patates böreği mi? He, patates böreği. Tabii. Tamam. Kaç tane patates Mesela 5 tane patates enerji. Evet, Koca beş. bir tepsi oluyor yani. 5 patates, kabuğunu soyduktan sonra minik minik doğra. Patates. Ondan sonra kabuğunu soyup. Mesela böyle nasıl Emel'cim, kuşbaşının daha küçüğü yani. Elinden geldiği kadar minik doğra. Tamam. 2 yumurta. Bir kepçe diyelim. Yoğurt. Yarım çay bardağı şeker, sıvı yağ. Yarım demet dereotu veya bir demet, nasıl istersen olsun, isteğe bağlı. Tuz, karabiber ve kırmızı biber. Alabildiği kadar un Ömer'cim. Senin elinin kıvamı işte yani. Dereotu onun başka bir tat veriyor Ömer'cim ona. Kabartma tozu koyuyor mu? Yok. Pardon. Bir kabartma tozu, tamam. Bir kabartma tozu. Ve alabildiği. Onu una karıştırıyorum kabartma tozunu Ömer'cim. Tek yapar gibi. Çırpıyorsun. Kıvamı, kek kıvamı. Evet efendim. Zaten çok aşırı sıcak olmuyor. Mücver kıvamı, kek kıvamı ne dersen yani. Bir de Onu peynir de güzel. koydun demiştin değil mi? Efendim? Peynir de koydun. Ha, peynir, pardon. Bir de peynir rendesi de. Ne hangi peynirden rendelersin? Ha Emel'cim, bir de bak unuttum. 2 tane yeşil soğan. İstersen kuru soğanı rendele, suyunu sık öyle koy. İstersen de yeşil soğanı doğra, saplarıyla hep beraber. Onlar hepsi aroma veriyor değil mi? Aroma veriyor onların hepsi diyorum. Onların Tat hepsini olarak. şey diyorsun Emel'cim, böyle karıştırıp. Ha. Ya ununu yazdın mı Emel'cim? Ununu yazmadım da alabildiği kadar. Hani öyle yaz istersen. Hani bir unutursun, un yok var mıydı, var yok muydu diye. Hepsinin dibine bir hafif yağlıyorsun veya borcamı Emel'cim. 170 derecede 20 dakikada pişti Emel'cim. 170 derece. Tamam. Eğer kağıdı yetmediyse Emel'cim oradan al kendini. 20 dakika. Bitti mi? Tamam mı?